Donc, alors, on va répondre à la question 4. Calculer la distance réelle entre les points A et B. Tout d'abord, je vais chercher le point A ou B sur la carte. ها هما كيبانوا لينا. ها هي A, ها هي B. Donc, في الأول, on va mesurer la distance sur la carte entre le point A ou B en utilisant bien sûr la règle. غتجبدها مسطرة وتحسب المسافة على الخريطة اللي كاينة ما بيناتهم. Donc la distance réelle est K égale 4. Donc هاد 4 اللي لقيت راه هي sur la carte. باش نحولها la distance réelle, je vais utiliser l'échelle. Pour cette carte, cette carte, l'échelle c'est 1 sur 20 000. Donc غندير 4, غندير واحد la règle de 3, غندير 4 fois 20 000 sur 1. راه كنت وريتكم كيفاش ديروا ليها. غتخرج ليا لا ديستانس سي 80 000 سنتيمتر. دونك انا ما بغيتهاش بالسنتيمتر، انا راه بغيتها بالكيلومتر. دونك جو دوا لو كونفيرتي ان كيلومتر. كنت وريتكم واحد الطريقه ساهله باش تحولوها. كنحسب 5 ديال الفاصلات. دونك الفاصله الاولى، الفاصله الثانيه، الثالثه، الرابعه، الخامسه فين كنحط فيها الفاصله. دونك غتخرج ليا هي 0.8 كيلومتر. اللي ما عرفش هاد الطريقة تشد 80,000 وتقسمها على 10,000 غتخرج لك حتى هي 0.8 كيلومتر. Sinon utiliser le tableau باش تكونفيرتي. Donc on va corriger la question 5. Préciser l'orientation du fleuve. Donc voilà le fleuve. Le fleuve راه هو النهر. Donc, pour déterminer l'orientation du fleuve, on va utiliser la flèche d'orientation. ها هي كاينة هنا في الشمس كتبان ليكم بالخضر. دونك هنايا هاد لا فليش راه كتعطينا الاتجاه. دونك هنايا سي لو نور. إلا كان هنا لو نور، إلا كان هنا الشمال، العكس ديالو شنو غيكون؟ لو سود، الجنوب. دونك هنا عندنا لو سود. الوغ ا سو نيفو لا سي ليست الشرق، وهنايا راه ويست الغرب. إذا شناهي l'orientation du fleuve? C'est de l'est vers l'ouest. Et on écrit l'orientation du fleuve est l'est-ouest. Donc on corrige la question 6. Donc missionner à l'aide d'une flèche sur le document le sens d'écoulement de l'eau du fleuve. Justifiez la réponse. Voilà le fleuve. Dans cette question بغينا نعرفو quel est le sens d'écoulement du fleuve. بمعنى هاد النهر هذا شناهو الاتجاه ديال الجريان ديالو، واش من هنا لهنا ou bien من هنا لهنايا. Alors je vais vous montrer une autre carte pour que vous compreniez mieux. Donc dans cette carte vous observez que les fleuves sont en bleu. هما كيبانو ليكم هادوك الأنهار اللون ديالهم زرق. Et les courbes de niveau sont en marron. ها هما كتشوفوهم en marron. أهم ملاحظة أن هاد لا courbe de niveau كتلاحظوا أن الالتيتود ديالو سي 1400. Par contre هذا سي 2000. Donc de là vers là on passe du bas vers le haut. Donc هنا فين كاين عندنا المنخفض، هنا فين كاين عندنا المرتفع. نمشيو دابا نشوفو البلاصة اللي كاين فيها لا فلوف لو فلوف اللي كيدوز منها النهر ديالنا. لاحظوا معايا هاد لا courbe de niveau كي دايرين الشكل ديالهم. Ils ont une forme de chevron ou bien une forme d'un V. ها واحد ال V. و le point de V هاد لي بوين هادو اللي كتكون في القمة هنايا. Et il tourne vers l'altitude supérieure. شتو راه كيشوفوا vers l'altitude supérieure. إذا فين هو الاتجاه ديال الماء؟ إذا الماء اللي كولمو ديالو راه في هاد الاتجاه هذا. كيمشي دو l'altitude supérieure vers l'altitude faible. في هاد الاتجاه. غنعاودو نفس العملية نعاودوها في l'exercice ديالنا. Donc voilà le fleuve ها هو. Et là vous observez la forme de V. هنا هاد la courbe de niveau il forme un V. ها هي. Donc le point de V هي هادي.
Donc on va dire que l'écheuvron, il tourne à ce niveau-là. Donc le point de V d'écheuvron, il tourne vers l'altitude supérieure. Donc راه هنايا هنا فين كاين l'altitude supérieure. Et dans le sens du coulement de l'eau, c'est de là vers là. غنرسمو لي فلاش بحال هاكا. بحال هاكا. هذا هو الاتجاه ديال الماء. Et on écrit donc car les courbes de niveau forment un chevrон dont les points de V tournent vers l'altitude supérieure.